Bugün Hakkari'nin Ore Şelalesi'ne geldik. Tahmini Hakkari'ye bir 15-20 kilometre mesafededir. Ve dışarıda yolu üzerindedir. Biz de geldik bugün oraya çıktık. Gerçekten muhteşem bir yer. Muhteşem bir manzarası var. Her taraftan bakıyoruz. Sular akıyor, sular gürül gürül geliyor. Keşif edilmemiş bir yerdir. Gerçekten güzel, mükemmel bir yerdir. Herkesin buraya gelip de bu şelaleyi görmesini tavsiye ederim.